Agparintumeng tayo kakat. Kararag ti kinakataleg. Diyos ang manakabalin amin, kinagnayon nga apo. Bigbigan mi anapnon yaman, ti kinaman nga asim kada kami. Ken aminen mi as ipapakumbaba, dagiti pagkasapulan mi. Ikarimi ti panagtaleg mi ken ka, ken ti tunggal maysa. Iti si kagagaran nakem, sungbatan mi ti ayab mo ngagbalin nga adalan. Babaen ti panangmuli mi ti biyag mi, may tulad ken Kristo. Ammo mi aday ito'y nga ayab mo, kalikaguman na ngagbalin kami a kataleg mo, kadagiti parabor mo. Kas kataleg mo, awaten mi anapnon yaman dagiti parabor mo. Ipateken o seren mi ida iti nainsiriban awagas. Iburay mi ida asi aayat kadagiti pada mi a tao, ket sublimi ida amakayayo ken ka. Ikumit mi dagiti bagbagi mi iti agtultuloy apan nakatubay mi kas kataleg mo. Kas tamenten ngay kagumaan mi nga awisen dagiti daduma ngagbalin a kataleg mo. O Diyos, ama nakabalin amin, kanagnanayon nga apo, dawaten mi, tatikas panangirugim daytoy nasaya at akananakem kada kami. Itong panmametlaing ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Apo San Jose ken apo Santa Maria, anang italkan ti Diyos, ti pugpugtong anak na, ikakaasin na kami. Agtugaw tayo. Naimbaga bigat tayo amin kakabsat. Dagiti naawat nga intentions iti daytoy a misa. Panagyaman na nagapo kadagiti sumaganad. Mr. and Mrs. Gretel M. Balikaw, nagapo ti maysa a pamilya. Mrs. Medina Bringas and family. Aris and Melrose Belio Oliva. Alan Joy Laureta. Mr. and Mrs. Mario Pilipina and family. Kastamet nga Thanksgiving Mass and special intention sa nagkapo kadagiti tumaganad. Jessa, Jonah, and Angelica. Winfred and Marieta Pastores and family. Special intentions and birthday blessings ang nagaputi may isang pamilya. Birthday blessings for Maria Yakira Pilipina, Amante Dumlao, Fe Dumlao Anipot. Prayer to Mother of Perpetual Health to the fast recovery of Mark Joseph P. Marquez. Love offering to Our Lady of Immaculate Conception from the Apostleship of Prayer. Panangikakaasimet ti kararwa dagiti sumaganad. Orlando, Socorro, Calen, Juan, ken Pelahia Dumlao, Francisco, Martina, Regino, Pilipina. Peregrina Asnar. Minminatay ti pamilya Palekpek ken Juferio. Rodolfo, Francisca ken May Benigta. Juan Figueras, Anita Figueras ken Amante Kabatik. Felicitas Kabatik ken amin na minminatay ti Figueras ken Kabatik families. Timocha Alcos, Carlos Alcos, Luis ken amin nga minminatay da. Santiago Pacano, Segunda Pacano, Alfonso ken amin nga minminatay da. Junel Pilar, Jesus Pilar, Adela Pilar. Rodrigo Barreras, Leonila Barrera, Rodalyn Barrera. Aurela Ancheta, Coleta Pariñas, ken amin na minatay ti Vicente, pamilya anak Ancheta ken Pariñas. Kastamet nga special intentions nga naggapo ken ni Crisa Chloe Cabarubias.
Kadagiti pagaayat na itimula, amuna adagiti bukel ket masapol amay tabon, wen no maimula, tapno agbalinda a napipintas asabong. Ti bukel ket matay, ket iti kinabukel na, tapno mangted ti baro abiyag, ti baro amula. Kastamet ni Jesus, ket natay tapno kanatayo iti biyag, ket natayo a disipulos na ita, ket masapol asuroten tay idanan na. Masapol met nga itetay ti bagi tayo, para kadagiti dadduma, tapno naragsak ken maaddan tay iti biyag. Ni San Pablo kinunana may panggep ken Jesus, awan dagbibiyag para iti bagi na daeng. May bagatay kadimet daytoy, iti bagbagi tayo. Ti ag-sponsor ti misa tayo ita abigat, ket ti apostolado ti kararag, iso da payen ti mangidaulo ti panagkanta. Tumakter tayo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Bigbigan tayo dagiti basbasol tayo ket ti daton tayo iti Apo agdawat tayo ti pamakawan ken panangaasin. Agkompesara iti Dios aman nakabalinami ken kada kayo met iti panunot sa aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko. Isong agpakpakaasi ken Santa Maria nga agnanayon na Birhen. Kadagiti amin nga angeles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat. Tay kakaasi na kuma.
Kaasyan na tayo kumati man nakabalin na Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag kaagnanayon. Kumararag tayo. O Diyos, ti anak mo inyawat na ti bagina amatay, gapu iti ayat na iti lubong. Tulungan na kam kadi, tapno iti amin a panagbiag mi. Anuruten mi ti panagayat ngayon patulad ni Kristo. Iso a Diyos, ket makipagbiag, ken makipagari ken ka, ken iti Espiritu Santo, iti agnanayon nga awan inggana. Umuna ang may basa. Ito'y ang may basa na daw iti libro ni Propeta Jeremias. Kunati Apo, tumtengen ti tiyempo ang makitulagak manen karigiti Israelita ken karigiti tattao iti Juda. Saan to akas iti panakitulag ko karigiti ammada iti iruwar ko ida idjay Ehipto. Sinalungasing da ti nagtutulagan mi, idinto asyak iti Diyos da. Inton dumteng day ta a tiyempo, kasto ito ti pagtutulagan mi kadagiti Israelita. Ikabil kunto ti linteg ko iti panunot da, ket isurat kunto iti puso da. Siyak to ti Diyos da, ket isudan to dagiti tattao. Saan to na masapol nga isuro da, dagiti kaaruba, ken kailyanda, ang mga maammo iti Apo. Ammudak to amin at tattao, natanok man wenno nanumo. Pakawanek to dagiti basol da, ket lipatek to dagiti dakes ngay naramid da. Mahabsat, isa o ti Apo. Parsuayang kanyak o Diyos, tinadalos a puso. Iti di agbalbaliw nga ayat mo,
Kasyan na kadi, O Diyos ko. Iti kinaimbag mo, punasem kadi dagiti basol ko. Ugasam amamin pinsan di kinadakis ko, ket dalusan na kadagiti basbasol ko. Paswaem kanyak, O Diyos, tinadalos a puso. Ket ikanak iti baro ken napudno nga Espiritu. Dinat pagtalawen iti imatang mo. Di mo ipanaw kanyak ti Espiritu Santo. Isublim kanyak tirag mo, ipanangisalakan mo, ket ikanak itinatulnog nga Espiritu. Iti kasta, isurok to dagiti bilin mo kadagiti managbasol, tapno agsublida ken ka. May kadwa may basa. Dito may basa na daw iti surat kadagiti Hebreo. Bayat ti panagbiag ni Jesus dito'y daga. Inikis ken insangit na tinagkararag ken nagdawat iti Dios ang makaisalakan ken kuana iti patay. Naipangag agsipod tanatulnog ken napakumbaba. Ngem uray pay no anak ti Dios. Nasursuro na tiagtulnog babaen dagiti sinagaba na. Idi naaramid nga awan ti pagkurangan na. Nagbalin apakay salakanan nga agnanayon dagiti amin nga agtulnog ken kuana. Kakabsat, isao ti Apo. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti may basa na adaw itinasantuan ng Ebanghelyo kasensurat ni San Juan. Adda sa magmamano a Griego, anapan nagdaydayaw iti Jerusalem, bayat iti fiesta. Napandaken Felipe at taga Betsaida, iti probinsya ti Galilea. Apo, kinunada, kaya't mi kumakitain ni Jesus. Napanimbaga ni Felipe, daytoy ken Andres, ket napandaadwa ken Jesus, tapno ipakaamuda ken kuana.
Kinuna ni Jesus kadakwada, timtengen ti oras sa may tanok ti anak ti tao, ibagak ti pudno kada kayo, saan nga umado ti maysa bukel ti trigo no di maregreg iti daga ket matay. Ngem no matay agbunga iti ado. Ti agayat iti biyak na, mapukaw nanto. Ket ti gumora iti biyak na dito'y lubong sa limatmatan nanto ti biyak ngagnanayon. Ti siya sino man ngagserbi kanyak masabol asuroten na. Tano sa dino tiyan ko at danto met sadyay ti adipen ko. Ti siya sino man ngagserbi kanyak padayawan to ti ama. Ita mariribo ka, anyan to ti sawek, kunakto ka di iti ama. Ama, ilisin ako ma iti daytoy nga oras. Ngem daytoy ti inayak. Tapno lasatek daytoy nga oras ti panagsagaba. O ama, itanok mon tinagan mo. Ket kinuna ti maysa timek ang naggabos sa dilangit. Intanok kon, ket itanok kon tumanen. Nangagdag iti tattao ngagtaktak der sa jay titimag ket impagarukda ang nagguroon. Inasao ti maysang anghel kinuna ti daduma. Ngem kinuna ni Jesus kadakwada. Nagsao dayto yatimeg saan agapu kanya nudiket gapu kada kayo. Itan ti pannakaukom dayto yalubong. Itan ti nakaparmek ti agturay iti dayto yalubong. Inton maibayogak dito'y daga, guyuguyag tungo umay kanya, dagiti amin a tao. Inunana daytoy apang ipakaam mo, o kasano ti papatay na. Ti Ebanghelyo ti Apo. O din nga Domingo, ken lawas iti Kwaresma. Ket daytoy nga Domingo, ti liturhiya tayo, ket ipalagip na kada tayo ti sumagmamano a banag. Tiyo mo na, may panggapi ti tulag. Amo tayo ti tulag, napadpadasan tayo ti nakitultulag. At dadagiti tulag nga tinungpal, at dama na kita nagtutulag na saan da nga nagtungpal. Itulag, ket aramidan ti at least duwa nga tao. Ti nangirugi iti tulag, ken tinangawat iti tulag. Ket no naawat, kinawat na kuma, dahito nga panagtutulag, ket matungpal kuma. Dahito iti umuna nga lagi pa yan kan pagpampanunutan tayo. Nangagtayo iti umuna may basa. Nakitulag manen ti Diyos kadagiti tattao na. Ket kunana daytoy nga tulag ket mapasamak to iti masakbayan. Ngam saanen nga bato iti pakaisuratan wenno pakailanadan ti baro a tulag. Saanen nga kas iti panangi paga ni Apo Diyos ken ni Moises kadagiti linteg na. Di kadit daytoy nga tulag ket may surat, maimaldit, wano maipinta, may printa iti agpitpitig a puso ti tao. Impintas nga kapanunutan ni Apo Diyos na idumduma unay daytoy atulag kakabsat. Ket daytoy nga tulag no awaten tinakitulagan ti Diyos saan apulos a mawaswas daytoy. Agbalin daytoy nga permanente iti biag ti tao. Anya daytoy akita iti tulag. It is a kind of a relationship between God and His people.
Ket si asino dagiti tattao iti masakbayan datayon dayta. Daytoy nga tulag ket kita iti pannakilangen, baro akita iti pannakilangen ni Apo Dios kadagiti tattao. So datayo dagiti tattao kapakitulagan ni Apo Dios. Ti baro nga tulag nga ibagbaga ni Apo Dios iti muna amay basa ket ni Jesus. He is the new covenant between God and man or His people. Saanen alistaan iti nakadado alinteg nga kaaduan naman ket pinalibalikok dagiti tattao na wenno linipat da wenno tinalikodan da wenno pinaliwan da pay gadi. Dayto nga tulag nga itikita iti langen-langen wenno relationship ket saanen nga ti Dios ket kaslaman nakabutbuteng a Dios. Ket datayo nga anak na tattao nga nalupoy ken nasukir. Ti relationship ket ti Dios Ama. Maysa nga Ama, managayat nga Ama, managpakawan nga Ama, naasi nga Ama. Kada tayo, dito nga nagbaliw, na tayo nga nasukir nga anak na. Nakarigrigat a panunutin, ngam no apay gadi nga, kasta tinagpalinan tayo. But anyway, we are there. We are now there. Adatay giant. Kat dayto iti kayat ni Apo Diyos, nga adda nga umasitgan kada tayo. For whatever reason, we do not know. Ngam tiamo tayo laeng ngamin ti Diyos ayan. Ito si saan amapunas permanente day tangagalan ti Diyos. Iso nga kayat nalatta. Gadagiti tattao na ket paasitgen na. Ti may kadwa nga reflection tayo pagpampanunutan. No nakitulag ni Apo Diyos kada tayo, saan nga nakalaklaka, mataday ito nga tulag, kasleti kong kunada nga kaslakala nagiyawat ti mama. Haan, itulag ket narikot. Tatipan nakatungpal, dahito ya tulag ket kabuyog na umuna, ti panagsagaba. Dahito ket masarakan tayon iti ebanghelyo. Kuna ni Jesus, saan nga umado ti maysa bukel ti trigo, no di maregreg iti daga ket matay. Ngem no matay, dayta natinag a bukel ti trigo, agbungan to iti ado. Matay iti kinabukel na, kapot agbaliwen, ti kasasaad na, agbalinan nga basit amula, nga dumakdakkel. Anya ti kayat sa uwen, ni Apo Jesus, impakdaar na dito yan ti panagsagaba na may lansay ti krus ket matay ngem kalpasan na agungar to ket may tedto ken kuana ti balaygi dayta ti panagrosing ton dayta natin nag-abukel dayta panagbalaygi dayta nga panagrosing ket may paayto kada tayo no laket di adalen tayo daytoy kabuyog iti tulag nga kung kuna tayo ipanagsagaba. Anya daytoy nga panagsagaba ipanangtungpal tayo as ipupudno iti tulag. Ibukel ti trigo naregreg iti daga ngem saan gayam anatay no di ket isot na kay gapwan ipanagbiag ti ado. Paragsakan tayo kuma, kapota dan nalawag nga pagturturungan tayo, kakabsat, kalpasan, itibiyag tayo dito'y daga. Tungal, laglagipan tayo, imay katlo, itulag, sangalen, kan sukugan na, tibiyag tayo. However you accept this covenant, it shapes your life. No napudno ka, no saan nga parparaw-paw, saan nga ang angaw,
Saan nga inuubing ti panangawat, iti pan nakitulag ti Diyos iti tao. No napudno unay ti tao, seryoso ti tao iti daytoy nga tulag, masukog ang nakapimpintas ti biyak. Rumbang nga surutan tayo ni Apo Jesus, takas iti panagiptor na iti panagsagaba. Tuladen tayo na iti galad na nga panagtulnog. Nanggagan tayo iti Ebanghelyo, iti masok ni Jesus iti Diyos. Saan na nga kinuna, Apo ikatem daytoy nga kupa, numampay at dadya panunot na, daytoy nga rod iti sa uwag, kunana. Ikatem daytoy nga kupa ti panagsagsagaba kanya. Saan? Saan ko nga sa uwan daytoy agtulnogak iti Ama kuna ni Jesus. Katimpangag ti Diyos kaputa oray iti baet iti panagsagaba na natong tinungpal ni Jesus daytoy nga pagayatan ti Ama. Ket babaen daytoy nga kinapakumbaba ni Jesus. Saan laeng nga isona tinaysalakan manipod iti agnanayon apatay. Ipanagtulnog ni Jesus kasko na ti libro iti may kadwa may basa nagbalin apakay salakanan dagiti amin nga agtulnog ken kuana. Kita nyo di maulit-ulit titulag ket kabuyog na ti panagsagaba, kabuyog na pa iti panagtulnog, tapno adda pagmamaayan ken bunga nga nasayaat dayto nga tulag. Kakabsat, awisan kay nga rod, na dayto nga entay panangawat iti tulag. Ever since we started our life here on earth, especially when we were baptized, that we were rightly called daughters and sons of God. Manipod iti dayjayen nga gundaway, ket inawat tayo titulag, nga kabuyog na tintay panagtulnog, panangsurot ken Jesus. Awiten tayo med, dagiti dumteng akros, iti biyag. Amin tayo, adaan tayo, iti pannakibingay, iti panagtutuok ni Kristo. Nalaglagaan nga tanod at duma, naragdagsen, kaya dumat nga gundaway. Wano bababasit, iti daytoy nga tiyempo, ngam daddadakkel, iti sabali at tiyempo, dagitoy nga padas tayo, iti panakipagtutuok, ken ni Apo Jesus. Ito yabyak, at dalat tabukel nga rod, nga tunggal tayo itinag itidaga. Tapno rumusing kuma, imay sa anamnama, ken biyag ang makapneg. Saan nga unay nga narigat nga hantay na tayo nga Pilipino, saan unay nga narigat, saan tayo unay nga narigat nga maawatan daytoy? Kapuenta, imay sa nga galad ti Pilipino, kat naibtor. Hanggang din, amo nga ko na nga numariknam ti basi nga rigat kat adyak kayaten. Ituloy kong ti agrigrigat. Saan? We want to rise from the scraps. Kaya tayo iti, oray noon, nakupal-kupal kan. Kaya mo nga plansaan, tibiyag mo. Dahil tati nakapimpintas nga insagot, iti pan nagitulag tayo, ken ni Apo Diyos. Kakabsat, masidegen ti Semana Santa. Sapay kumatamarik na tayo tinakaun-uneg nga ayat ken asi ti Diyos kada tayo. Ibislin tayo kadagiti aramid tayo iti inaldaw ti panagkarkarara panang pampanunot iti day di panagrigrigat ni Jesus day di papatay ken panagungar na ket dumteng kumamet kada tayo ti panakamiris kadagiti gundaway rumukmatay iti bileg ken panangalilaw ti sairo ket dagos tay kuma iti makder tumangad kayat tay kumama nakitaan na ni Apo Jesus ket agdawat tay di pamakawan na tagipentay kumakang kanayon titulag amang waswas iti basol. Amen.
Tumakder tayo. Mamati iti maymaysa a Diyos, Ama, aman nakabali namin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin na makita, ken di makita, ken iti maymaysa nga apo, ani Hesu Kristo. Bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtaod iti Ama, iti sakbay iti amin na tiyempo. Diyos ang nagtaod iti Diyos, silaw ang nagtaod iti silaw. Paypayso a Diyos, ang nagtaod iti na paypayso a Diyos. Nayanak saan anaparswa, Diyos sa kasmet laeng iti Ama. Ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu iti panakaisalakan tayo. Imulog ka naggapu sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti panakabalin de Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Astamet na ilan sa iti krus, gapu kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanen, nagungar iti may katlo nga aldaw, kas panawagen dagiti na santo na surat, imuli sa dilangit, ket si tutugaw iti makanawan ti Ama, umay tumanen na si dadaya, tapno upomen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati met iti Espiritu Santo nga apo ken mangmangke iti biyag. Isu nagtaod iti Ama ken iti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timbuyog iti Ama ken iti Anak. Babaen kadagiti profetas, mamati met iti Iglesia maymaysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipadoyak-yak ko ti maymaysa abunya, apakapakawanan dagiti basbason. Babaen iti panakaibayog na iti krus, kinayat ni Jesus aguyuguyan dagiti amin na tattao nga umayken kuana. Agkamang tay nga rod iti Apo kadagiti pakasapulan ken namnama tayo ket kuna tayo, Apo isalakan na kami at taom. Agpaay kadagiti mangbirbirok iti pamati kapatsenda. Inda kumamabirukan iti simbaan, ket makita da ni Jesus nga adda sadyay babaen ti ayat, ken panangipatek ti simbaan, kadagiti napanglaw ken marigrigan. Kumararag tayo iti Apo. Apo isalakan na kami at tao. Agpaay kadagiti agsagsagana nga umawat ti sakramento ti bunyag. Tapno inda pumamakita ni Jesus iti gimong, amang suporta kadakwada iti pamatida. Kumararag tayo iti Apo. Apo isalakan na kami at tao. Agpaay kadagiti tattao anang sakripisyo ti bagita. Tapno may kan ti ragsak ken namnama, dagiti dadduma, tapno inda kumama ilasin ni Jesus, kadagiti pagseserbianda. Kumararag tayo iti Apo. Apo isalakan na kami at tao. Agpaay kadagiti amin a biktima iti gubat ken krimen. Tapno saan da apaabak iti panakaupay, no diket inda makita ni Apo Jesus. Iti panagtutuok da, ken inda umadaw ti kiret, ken namnama, manipud ken kuana. Umararag tayo iti Apo. Apo isalakan na kami at tao. Agpaay met kada tayo amin. Tapno iti tiyempo dirigat, hintay kumamakita ni Apo Jesus. Agubwayan iti panakatukay rikna, panagtalek ken tured. Ken tapno aramiden na tayo ngagtakkel, iti kinakamanakman, babaen kadagiti panangipatay tayo. Kumararag tayo iti Apo. Apo isalakan na kami at tao. Agpaay kadagiti kabukbukodan tayo apanggem.
Kumararan tayo di Apo. Apo, isalakan na kami at taon. Apo Jesus, kan kanayo na birbiro kenda ka, ket isalakan na kam kadi. Aramidan na kam kada makipagmaymay sa ken ka, ita ken iti agnanayon nga awan inggana. Amen. Ti pamilya mga idaulo ti pinagdaton, get the Mr. and Mrs. Lando Balya and family. Kumararag kayo kakabsat, tapno dagitoy daton tayo makaiayo da iti Diyos sa maaman na kabalin. Amin. Man nakabalin na Diyos, ipaay mo kadit, tada kami, ngayon surum, iti na Kristiyano na pamati. Dalusan na kami babayan tibileg, daytoy a sakribisyo. Kapuken Kristo nga anak mo ken apo mi. Ti apo adda kumakada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo, iti apo a Diyos tayo. Pudnoon na yung may kari ket rombeng, annong mi ket pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo ken diso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama,
man nakabalin kitag nanayon na Diyos gapuken Kristo nga apo mi. Daygunam-gunam mo kada kami amamatiken ka, titinawen apan ang dalos mi iti kararwa, tapno iti sirarag sa kanakem, sa ganaan mi, ti panangrambak mi iti panaglasat ni Kristo ken patay, ket tumanon iti nagloryaan na panagungar, tapno iti panagpasnek mi ngagkarkararag, iti panagregtami kadagiti aramid ti ayat, ken iti panaggaget mi, amakiranod kadagiti misteryo, amakapagasat, apakairagpatan mi iti baro apan nakayanak, maawat mi ti kinalitop ti na Diyosan na biyag, amay paay kadagiti ibilang mo nga anak. Anansata makidanggay kam kadagiti angheles ken arkangeles, ken kadagiti tronos ken dominasyones, kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti himno ti panakaydaydayaw mo adi agsarday. Pudno unay apo abiig ka santo, ket sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi ngarud ngay paay mo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinem ket ipaay mo ida kada kami. Abagi kendara ni apo mi a Hesu Kristo. Isu iti sakbay ayawat na asi ayat ti bagina tapno agtutuok. Nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, saninted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket mangan kayamin iti daytoy. Tadaytoy iti bagig, iso amayawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan, day di panang rabida ng alay ti kalis. Nagyaman manen ken ka, saninted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti dara. Dara ti baro ken agnanayon na tulag. Iso amay buyat to amay paay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramiden nyo na ito'y apang ilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod panangilagip mi iti papatay ken panagungar ni Kristo. Idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakay salakan. Agyaman kam ken ka taimpaay mo amay kari kami ngadda ditoy saklang mo. Ket agserbi kam ken ka.
Dawaten mi Apo tada kami ang makiranod iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kamkumati Espiritu Santo. Laglagipem kada po ti iglesyam anay saknap iti sangalubungan, ket parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagipem met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Leopoldo ng Obispo mi, ken dagiti amin na papadi ken na konsagraran. Laglagipem paya po dagiti kakabsat mi, amat maturog asin na nama iti panagungardan to, ken amin dagiti pimusayen iti sidong takaasim. Awatem kadida iti sidong taranyag mo, apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma, amay karikam amin iti agnanayo na biyag, ket makiranod kam to ken nenggasata na Birhen Maria, nga ina ti Dios, ken nagasat a Jose nga asawa na, kadagiti nagasat nga apostoles, ken kadagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbi ken ka ditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada, a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapu ken Hesu Kristo nga anak mo. Gapu ken Kristo, sikakay sa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyo te Espiritu Santo, iruknoy migan ka man nakabalin nga Ama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan inggana. Datayo na balakadan, kadagiti makaisala ka na pamagbaga, ka na adalan, kadagiti na Diyosa na panursuro, turdan tayo ti agkuna. Dawaten mi ken kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin apagdaksan mi. Itdem kadasi aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ngay ti basol mailisi kami, ken iti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan di panangururay mi iti kinagasat anamnamaen mi, ken iti yaay ni Hesu Kristo anang isalakan kada kami. Apo mi a Hesu Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo. Kapya ti batik kada kayo. Kapya nga gapu kanyak tited ko kada kayo. Saan kad adagiti basbasol mi timingmingam, no di ket ti pamati ti iglesia. Ket kasmayan nurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa.
Si kang agbyag ka nagari iti agnanayon nga awan inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Peace be with you. Adtoy ti Kordero ti Diyos, ni Apo Jesu-Kristo, isu ti mangisalakan kada tayo. Nagasat tayamin nga inawis na iti padayan. Apo, jak may karing umay kakanya, ngam ti may salaeng sa papaimbagton toy kararwa.
Tumakter tayo. Kumararag tayo. Ipaay mo kadi uman na kabali na Diyos, tada kami ang nakiranod itibagikan dara ni Kristo. Kanayon kuma amay bilang kami akam kameng na, gapumet laeng ken Kristo nga apumi. Amen. Agparintumeng tayo. Kararag ti Jubileo 2025. Nailangitan nga Ama, ipaay mo kadi tati pamati nga inted mo kada kami. Babaen ti anak mo ani Hesu Kristo akabsat mi. Ken ti apoy ti nadyusan nga ayat, apinasget ti Espiritu Santo kadagiti puspuso mi. Ringenda kada kami tinagasat anamnama iti dadateng ti pagaryam. Babaen ta grasyam, pagbalinen nakam kadi anaregta ang mga yuwan, kadagiti bukel ti ebanghelyo. Tapno babaen dagitoy a bukel, mabalbaliwan ti entero asang katawan, hindi sang kaparswaan, ket mapataod ti baro a langit, ken baro a daga. Ket intun maparmek aminen, aman nakabalin ti managdakdakes. Agranyag to ngagnanayon ti gloryam. Sapay kuma, tati grasya daytoy a Jubileo. Ringen na kada kami, ang mangidaldalyasa tinamnama, ti panagtarigagay ni kadigtigameng tilangit. Babaen iti sumet da agrasya, agsaknap kuma ti sangadubungan. Ken kapya ni Jesus ang manupod, amin adayaw ken gloria, himaypay ken ka o Diyos, tagnanayon nawan ingana. Amen. Agtugaw tayo. Dagiti agnayangay asumrek ti sakramento ti kasar. Ni Demosthenes Pacorsa, anak ta Nerio Pacorsa ken Herminia Tabaday at taga Alinaya Pidigan, kayat nang ikalaysa ni Jean Marie Pada, anak ta Noelito Pada ken Oliva Vergonya at taga Nagirayan Pidigan. Petsa ti kasar, April 8, 2024. Ni Giovanni Sotelo, anak ta Joel Sotelo ken ni Ruby Torres at taga San Isidro Abra. Kayat na ikalaysa ni Darlene Jane Anin, anak ta Domingo Anin ken Josephine Abrea at taga Nagirayan Pidigan. Petsa ti kasar, April 20, 2024. Ni J.R. Bugtong, anak ta Rodrigo Bugtong Jr. ken Gloria Claro at taga Anggad Bangged, kayat na ikalaysa ni Roxanne Cortel, anak ta Danilo Cortel ken Barbara Marsan at taga Nagtaingan Pidigan. Petsa ti kasar, April 26, 2024. Ni Jeric Marsan, anak ta Maximo Marsan ken Norma Tugadi at taga Nagtaingan Pidigan. Kayat na ikalaysa ni Emma Luz Duran, anak ta Edgar Duran ken Madeline Alcos at taga Garreta Pidigan. Petsa ti kasar, April 26, 2024. Ni Josea Banyo, anak da Fermin Banyo ken Maria Concepcion Bicarme at taga Lingtan Bangged. Kayat na ikalaysa ni Margaret Palino, anak da Benjamin Palino ken Mirnalyn Brillastes at taga Banay Pidigan. Petsa ti kasar, April 30, 2024. Kalpasan iti may kadwa misa, adda maaramid a community Lenten recollection dito unek simbaan, yan panagkonfesar. Mayawis kada tayo amin, Apo. Into no Lunes, March 18, School Mass sa San Diego Elementary School, iti oras ti alas 8, iti bigat. Into no Miyerkules, March 20, Misa sa Nagtaingan Elementary School, iti oras ti alas 8, iti bigat. Into no Huwebes, March 21, Misa sa Kasilagan Elementary School, iti oras ti alas 8, iti bigat. Into no Biyernes, March 22,
Misa sa Jaybanay Primary School, iti oras dalas 8, iti bigat. Hinto numay a Domingo, March 24. Interroganen ti Semana Santa, babaen ti Domingo Ramos. Maramit to ti panakabendisyon dagiti Ramos tayo sa Jay St. Mary High School ground. Iti oras, iti alas 5:30, iti bigat. Kasakbayan ti may kadwa a misa, iti oras ti alas 7:30, isomer ti may kadwa a panakabendisyon dagiti Ramos, iti uneg ti simbaan. Dagiti daddo mga schedule no programa ti Semana Santa, ket may paskil, ken mayawag to kadagiti sumaruno a Domingo. May palagip kakabsat, nga nung umuneg tayo dito'y simbaan, nga balay ti Apo, ken lugar a pagkararagan, may sa lugar a nasantuan. Rumbeng nga rod ang marespetar, babaen, tintay panangidep, kadagiti cellphones tayo. Tapno may pamaysa tayo, iti intay panagdaydayaw, iti Apo. Agarawat tayo kumati disente, amay kanatad, iti imatang ti Apo. Saan kumaan naka-sleeveless, nakiting abado, fitted, nakasando, nakabakles, craft top, miniskirt, ken amin nga saan nga may parbeng abado. Agyaman kami Apo, iti kooperasyon niyo. Talanadlaw ko nga rin gayam announcement may panggap ti arwatan tiyo nagtisimbaan para babain sa larejay. Nyawa ti para lalaki. Nakapawad, an kumamot, kabsat. Numabalin, nakapantalon. Numabalin, noawan, kanyang arod. Ngamtay na disente, basta na disente mga panagaruhat, iti yun nagtay iti simbaan, iti nasanto na misa. Iti yun na good, dati ati naadal ko di ubingak. You put on your best, kunada, Sunday's best. No Sunday's best, kasayatan nga kita iti panagbado nga kabailam nga may papilit amo nga kabailan awan iti gatang mo nagkurang ti gatang ti sumaruno ka kayat kung i-announce kada kayo ket onay palagi po muna kumusta kayo iti panagya or-ornong yo iti piso-piso inaldaw aging gainton Domingo nga Domingo iti alay kapwa palagip ko larejay haan nga mayan porsar kaabsat kastamot nga adda may kalima nga Domingo iti Abril March isonto rejeti Easter Sunday tayo ket maudi nga Domingo iti bulan dayjay ket nangasawen kas napagtutulagan tayo maaramid to iti second collection akas iti impakaammo ti Parish Pastoral Council kada tayo every last Sunday of the month. Inton Domingo nga Domingo de Ramos adaman tarigagay ti grupo iti diocese tayo, iti Diocese San Synodal Pastoral Planning nga idawdawat kada tayo. Ibasak man dito nga surat nga naggapo kada kwada. Kablaaw iti nagasat ken napno bendisyon nga aldaw kada kayo. Iti dayto tiyempo ti Kwaresma, ti diocese tayo agtultuloy nga awisan na tayo ang makikaysa ken makipaset kadagiti ganwat amang sungbat iti awis ni Santo Papa Francisco amang taming iti agdama asasa aden ti simbaan wenno ti gimong na Kristyanuan. May sa kadagitoy iso ti Diocese San Synodal Pastoral Planning babaen ti panagidaulo ni Apo Obispo Leopoldo C. Hausian SVDDD. Gagam daytoy a programa nga adalen ken amirisan ti agdama akasasaad ti biag tayo dito yabra akas simbaan asang sangkamay sang agdaldalyasat nairuswaten daytoy a programa iti Enero iti daytoy atawen nga madupay a proseso
wano addang ti pagdalanan na. Tunggal kameng tinakristyano nagimong, maawis ang makipaset iti daytoy a programa ti diocese tayo, iti agdudu maawagas. At dadagiti mapusgan ang makikaysa kadagiti maangay a panagtitipon ang mangibagi kadagiti parparokya kas kadagiti maangay nga meeting, komperensya, ken asembleya. Ngam kaadwan kada tayo ket saan ang maka-attender iti daytoy nga aktibidades. Isu nga ti sabali pay nga wagas sa panagipaset dagiti saan nga napusgan kadagitoy nga meetings. Ket iti panang suporta iti daytoy ganwat babaen iti tulong pinansyal. Gaputa kasapulan met ti pundo ang mausar kadagiti programa. Daytoy nga rod ti pangawisan mi kada kayo awagas iti panakikaysayo iti daytoy a diocesan pastoral planning nga agturong iti diocesan pastoral assembly ditoy Abra. Itinagan ni Apo Obispo agunnoy kami amang maaramid kuma ti second collection kadagiti misa ang marambakan inton March 24 Domingo de Ramos kas suporta ken panakipasetyo iti daytoy a programa ti diocese tayo. Sapay kuma tani Apo Dios ti kanayo namang bendisyon iti ayat ken kinaman nagparaboryo. Dios ti agngina kada kayo, amin. Signed, Reverend Monsignor Samuel Baruela, iso ti baro nga Vicar General iti Diocese tayo, ken Chairman iti Finance Committee iti Diocesan Synodal Pastoral Planning, and signed, Reverend Father Gary Rex Buktong, Vice Chair iti Finance Committee iti Diocesan Synodal Pastoral Planning. So at the second collection tayo inton Domingo kaabsat para iti gitoy araramid iti diocesan pastoral planning. Yaman kami onay. Ti Apo adda kumakada kayo. Kasta kumamit ken. Bendisyonan na kayo timan nakabali namin na Diyos, iti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Naidatonen ti na santo na misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman kay Diyos.